princesse. Les princesses, miroir des cieux riants, trésors des âges, sont pour nous au monde revenus. Et quand l'artiste en pleurs, qui les a seuls connus, leur ordonne de naître et de revivre encore, on revoit dans un riche et fabuleux décor des meurtres, des amours, des lèvres ingénues, des vêtements ouverts montrant des jambes nues, du sang et de la pourpre et des agrafes d'or. Et les princesses, dont les siècles sont avares, triomphent de nouveau sous des étoffes rares. On voit les clairs rubis sur leurs bras s'allumer, les chevelures sur leurs fronts étincelantes resplendir, et leurs seins de anges s'animer, et leurs lèvres s'ouvrir comme des fleurs sanglantes. C'est Miramis qui règne dont la gloire éclate, mène après elle, ainsi que le phare indien, les rois vaincus. On voit dans une mer de feu les astres resplendir sur sa robe écarlate. Attentive à la voix du fleuve qui la flatte, elle écoute gémir et chanter le flot bleu, en traversant le pont triomphal que par jeu, sa main dominatrice a jeté sur l'Euphrate. Ah, tandis qu'elle passe, humiliant le jour, un soldat bactrien murmure, fou d'amour, « Je voudrais la tenir entre mes bras, tu sais-je, après être mangé tout vivant par des chiens. » Alors Sémiramis, la colombe de neige, tourne vers lui son front céleste et lui dit « Viens. » Pasiphae, ainsi Pasiphae, la fille du soleil, cachant dans sa poitrine une fureur secrète, poursuivait à grands cris parmi les monts de Crète, un taureau monstrueux aux poils roux et vermeils. Puis, sur un roc géant aux cocasses pareil, las de le chercher de retraite en retraite, le trouvait endormi sur quelque noire crête, et, les seins palpitants, contemplaient son sommeil. Ainsi notre âme en feu, qui sous le désir saigne, dans son vol haletant de vertige, dédaigne les abris verdoyants, les fleuves de cristal, et, fuyant du vrai beau la source savoureuse, poursuit dans les déserts du sauvage idéal quelques monstres effrayants dont elle est amoureuse. Omphale, calme et foulant son lit d'ivoire, dont le seuil, orné d'or sous les plis de la pourpre étincelle, la Lydienne rit de sa bouche infidèle au prince de l'Asie et leur fait bon accueil. Une massue, espoir des Cyclades en deuil, sur un tapis splendide déposé auprès d'elle, l'idole radieuse et fière d'être belle, de ses doigts enfantins y touche avec orgueil. Sur son épaule blonde, amoureuse, embaumée, flotte la grande peau du lion de Némée, dont l'ongle impérieux lui tombe entre les seins. Son cœur bat de plaisir sous l'horrible dépouille,
humide et noir encore du sang des assassins. Hercule est à ses pieds et file une quenouille. Ariane, dans Naxos, où les fleurs ouvrent leurs grands calices, que la douce mer baise avec des sanglots. Dans l'île fortunée, enchantement des flots, le divin Lacos apporte ses délices. Entouré des lions, des panthères, des lys, le dieu songe, les yeux volés de mi-clos. Les tiades au loin charment les verts îlots, et de ces raisins noirs ornent leurs cheveux lisses. Assis sur un tigre amené d'Orient, Ariane triomphe, indolente et riant, au lieu même où pleura son amour méprisé. Elle va, nuit folle et les cheveux épars, et, songeant comme en rêve à son vainqueur Thésée, admire la douceur des fauves léopards. Médée au grand cœur plein d'un amour indompté, chante avec l'onde obscure et le fleuve en délire, où ses longs regards voient les étoiles sourire, reflètent vaguement sa blanche nudité. Pâle et charmante, près du phase épouvanté, elle chante, et la brise errante qu'elle attire, s'unissant ses vers avec un bruit de lyre, emporte ses cheveux comme un flot de clarté. Ses yeux brûlants fixés sur le ciel sombre, où flambe une lueur sanglante, elle chante. Sa jambe a des éclairs de neige à travers les gazons. Elle cueille alentour sur la montagne brune les plantes dont les sucs formeront des poisons, et son jaune sein luit sous les rayons de lune. Talestris. Les Amazones sur leur casque au clou d'or ont une hydre de fer ouvrant sa gueule atroce, ou quelques mufles noirs de tigre ou de molosse, au parfum vautour, au fulgurant essor. Mais serrant son bel arc géant, comme un trésor, sur son sein de guerrière indocile et féroce, la grande Talestris, qui règne en Cappadoce, pour les combats sacrés se pare mieux encore. Épars et dénoués sur sa riche cuirasse, ses cheveux, que le vent furieux embarrasse, débordent au hasard de leur flot souverain. Son cou, fort et superbe entre ceux qu'on renomme, et son casque hideux, sur l'invincible airain, pour exciter l'horreur porte un visage d'homme. Antiope, près du clair Rylésos au rivage fleuri, l'indomptable Thésée a vaincu les guerrières. Mourantes, leurs chevaux les traînent dans les pierres. Pas un de ces beaux corps qui ne râle meurtri. Le silence est affreux, et parfois un grand cri l'interrompt. Sous l'effort des lances meurtrières, on voit des yeux, éteints déjà, sous les paupières,
s'entr'ouvrir. Tout ce peuple adorable a péri. Antiope blessée, haletante, épuisée, combat encore. Le sang, ainsi qu'une rosée, coule de ses cheveux et tombe sur son flanc. Sa poitrine superbe et fière en est trempée, et sa main, teinte aussi dans le pourpre du sang, agite le tronçon farouche d'une épée. Andromède. Andromède gémit dans le désert sans voile, nuit pâle, tordant ses bras sur le rocher. Rien sur le sable ardent que la mer vient lécher. Rien, pas même un chasseur dans un abri d'étoiles. Rien sur le sable, et sur la mer pas une voile. Le soleil la déchire, impitoyable archer, et le monstre bondit comme pour s'approcher de la Vierge qui meurt, plus blanche qu'une étoile. Âme enfantinée douce, elle agonise, hélas. Mais percé aux beaux yeux, le meurtrier d'Atlas vient et fend l'air, monté sur le divin Pégase. Il vient, échevelé, tenant son glaive d'or, et la jeune princesse, immobile d'extase, suit des yeux dans l'azur son formidable essor. Hélène a 10 ans. L'or de sa tête embrasée baigne son col terrible et fier comme une tour. Grande ombre, dans la nuit elle rugit d'amour. Près d'elle un dur chasseur marche dans la rosée. Elle ouvre au clair de lune, ainsi qu'une épousée. La pourpre de son sein brille le blanc contour. Les tigres font voix aux petits du vautour. Les filles de Tyndare y brisent de Thésée. Mais près de leur retard au flot mélodieux, ils passent, chevelés forts comme des dieux. Ô tueur de lions, dit la princesse blonde, guerrier toujours couvert de sang, tu dormiras sur mon sein. Porte-moi dans la forêt profonde. Et le jeune héros l'emporte dans ses bras. La reine de Saba. La reine Nicosis, portant des pierreries, a pour parure un calme et merveilleux concert d'étoffes, où l'éclair d'un flot d'astres se perd dans les lacs de lumière et les flammes fleuries. Son vêtement tremblant chargé d'orfèvrerie est fait d'un tissu rare et sur le pourpre ouvert, où l'or éblouissant, tour à tour rouge et vert, sert de fond méprisable aux riches broderies. Elle a de lourds pendants d'oreilles copiés sur les feux des soleils du ciel, et sur ses pieds 1000 escarboucles font pâlir le jour livide. Et, fière sous l'éclat vermeil de ses habits, sur les genoux du roi Salomon elle vide un vase de saphir d'où tombent des rubis. Cléopâtre, dans la
nuit brûlante où la plainte continue du fleuve pleure avec son grand peuple éternel de Dieu, le palais, rêve effroyable et réel, s'adresse. Les sphinx noirs songent dans l'avenue. La blanche lune, haut de son vol parvenu, baignant les escaliers lancés en plein ciel, baise un lit rose où, dans l'éclat surnaturel de sa divinité, dort Cléopâtre nue. Et tandis qu'elle dort, délie ses bourreaux du monde, un dieu de jaspe à tête de taureau se penche et voit son sein où la clarté se pose. Sur ce sein, tous les feux dans son sang recélé étincellent, montrant leur braise ardente et rose, et l'idole de jaspe en a les yeux brûlés. Hérodiade. Ses yeux sont transparents comme l'eau du Jourdain. Elle a de lourds colliers dépendant d'oreilles. Elle est plus de savoir que le raisin des treilles, et la rose des bois a peur de son dédain. Elle rit folâtre avec un air badin, laissant de sa jeunesse éclater les merveilles. Sa lèvre est écarlate, et ses dents sont pareilles pour la blancheur au lys orgueilleux du jardin. Voyez-la venir, la jeune reine. Un petit page noir tient sa robe qui traîne en flot voluptueux le long du corridor. Sur ses doigts le rubis, le saphir, l'améthyste font resplendir leur feu charmant. Dans un plat d'or, elle porte le chef sanglant de Jean-Baptiste. Messaline, furieuse et toujours en proie à son tourment. Messaline, que nul festin ne désaltère, ayant sur son épaule une peau de panthère, célèbre la vendange avec son jeune amant. Elle serre en ses bras de neige éperdument Silius et lui dit: je voudrais sans mystère me coucher à tes pieds devant toute la terre. Et le vin coule à flot dans le pressoir fumant. Puis, tandis que le cœur danse au bruit de la lyre, la bacchante déchire et brise en son délire tes noirs raisins pourprés, et laissant à dessein leur sang vermeil couler sur ses belles chaussures, elle baise le cou du jeune homme et son sein, et sa bouche affamée y laisse des morsures. Marguerite d'Écosse. Marguerite d'Écosse, aux yeux pleins de lumière, a de douces lueurs sur son visage altier, bien souvent la voix tendre vers l'argentier, sa blanche main de tous les bienfaits coutumières. Avec toute la cour et marchant la première, la dauphine, qui sait l'honneur du gai métier, passe par une salle où dort Alain Chartier, comme un bon paysan ferait dans sa chaumière. Alors, d'une charmante et gracieuse humeur, voilà qu'elle se penche et baise le rythmeur, encore qu'elle soit d'un air fantastique et bizarre, et quelque peu tortue comme Lévi Laurier, car il m'essierait fort de se montrer avare,
pour payer l'art subtil de tels bons ouvriers. Marie Stuart, à Saint-Germain, devant le fier château. Marie Stuart, le front orné de perles et d'or fin, arrive de la chasse avec le roi dauphin, car il aima toujours la noble vénerie. Toute la cour l'entoure avec idolâtrie, oubliant pour ses yeux la fatigue et la faim. Et François pâlissant, dans un songe sans fin, admire sa blancheur et sa bouche fleurie. Ronsard dit, c'est le lys divin, que nul affront ne peut ternir. Le roi Henri la baise au front. Cependant, elle rit tout bas avec madame de Valentinois, blonde aux cheveux ruisselants. Et si folle beauté que le carnage affame, regarde au chenil rentrer les chiens sanglants. Marguerite de Navarre. Marguerite paraît plus belle que l'espoir du ciel, dans son habit de clinquant et de rose. Et l'un des Polonais dit, comme je suppose, on admira Vénus tel yeux dans son miroir, je ferais volontiers, sortant de ce manoir, comme ces Turcs ravis qui, sans regret morose, ayant vu la mosquée où Mahomet repose, se font brûler les yeux, ne voulant plus rien voir. Brantôme, bon plaisant malgré son air farouche, dit à Ronsard tout bas, « Oh, la charmante bouche! Quel Dieu ne choisirait pour son meilleur festin cette double cerise, adorable et vermeille? » Mais la reine l'entend faire ainsi le mutin, il lui dit, « Vous aimez les fruits, monsieur Bordeille ?» Lucrèce Borgia. Lucrèce Borgia se marie. Il est juste que tous les cardinaux brillent à ce gala, je suis du moins épargné par la cantarella, s'opposant plus cruel que tous ceux de Locuste. Près d'eux trône César, jeune, féroce, auguste, l'évêque de Paphos, vêtu de pourpre, est là, et le pape, à côté de Giulia Bella, montre, comme un vieux dieu, sa poitrine robuste. Le parfum de la chair et les cheveux flottants s'éparpillent dans l'air brûlant, et comme autant de caprés, Tibère épouvantait les nues, entrelaçant leurs corps impudiques et beaux. Sur les rouges tapis 50 femmes nues, dansent effrontément, aux clartés des flambeaux. La princesse de Lamballe, sur la neige, dans un traîneau dont une reine est d'or et dont l'autre est d'argent, montrant son clair sourire et le satin duveté de sa chair, passe Lamballe, assise à côté de la reine. On dirait que le vent furieux les entraîne
en fourreau de velours épais garni de verre, elle vole, dans la blancheur de l'âpre hiver, au galop des petits chevaux noirs de l'Ukraine. Tout est orgueil, amour, fête, éblouissement, dans ce groupe de sœurs glorieux et charmants. Et les beaux grenadiers du régiment de Flandre admirent cet éclair de jeunesse et de lys, et ces regards d'enfant et cet accord si tendre. Oh, tête folle, dit Madame de Genlis. Madame Tallien, cette Thérésia, que le rustre et la gouge ont jadis adoré, une pique à la main, et triomphant avec son proconsul romain, sur un char, les cheveux couverts du bonnet rouge. Dédaignant à présent les caresses du bouge, laisse voir ses pieds nus aux ongles de carmin, sa robe qui frémit sur son corps surhumain, et comme un tissu d'air tramé, que le vent bouge. Ses beaux seins, comme avec des éblouissements d'astres, sont pris dans un collier de diamants qui les brûle d'un clair scintillement d'étoiles. Et victorieux, fiers de leurs boutons vermeils, ils luttent de blancheur avec ses légers voiles et de splendeur avec ce carcan de soleil. La princesse Borghèse, le précieux joyau de la famille corse. La princesse Borghèse est nue, et le sculpteur voit jaillir devant lui, comme un lys enchanteur, ce jeune corps, brillant de jeunesse et de force. Les seins en fleurs, les plans harmonieux du torse, le ravissent, et la lumière avec lenteur vient baigner d'un rayon subtil et créateur les pieds charmants, posés sur un tapis d'écorce. Et la nef que fait renaître Canova, c'est Pauline, effaçant l'idéal qu'il rêva. Mais c'est aussi Vénus, la grande enchanteresse. Car l'artiste enivré d'accords mélodieux, s'il lui plaît, ennoblit le sang d'une princesse et la mêle vivante à la race des dieux.